Sian tingki on tarpasahat ibotomu laemu, beremu nang ibeberemu. Hata ni natuatua na mandok, rangkak bulung ni botik, sosok bulung ni palia. Unang dokkon hamu, alai sipatupaon do na so sadia. Martangiang hamu rajanami, sinur na pinahan gabe na niula. Dapotan pasupasu ni on angka laemuna on, nang angka beremu, ibeberemu, asa anggiat tu angka ariari na naeng ro, lam martambatamba angka las ni rohamuna hulahulanami tulangna, baenon ni angka beremu, ibeberemu. Rajanami raja bolon, natuatua do na mandok, bagot na marhato di agatan di robean. Horas ma hamu rajanami na manjalo, tu gandana ma antong di hami angka pamoruonmu na mangalean. Songon i ma jo anggo hata ni tudutudu ni sipanganon na tarpasahat hami di bagasan tingki on. Mauliate ma. Jalang kopi ma. Rohanami, hulahulamuna apala di tingki on, jala ni denggan ni rohamuna, diboan hamu i ma angka berengkon na laho manopot hami tulangna. Suang songon i nangkaning tutu nunga dipasahat hamuna songon sipanganon na marsaudara. Hami pe antong apala di tingki on, tung pe na songon on lae, ito, na boi tarpasahat hami dengke na mokmok, dengke na nidurung sian aek na tio, dengke sahat ma on. Sai anggiat ma tu joloansa on gabe tamba mokmok hamu, suang songon i nang sahat angka parhorasan panggabean tu joloansa on. Sai tio ma parniahapanmuna tu joloan ni ari on, i na laho parmurumuru sude angka berengku. Ba songon ni situatua ma dohononku, apala di tingki on lae, sititi ma sigompa, ulang-ulang pangarahutna. Tung pe na boi na tarpasahat hami apala di tingki on, sai godang ma pinasuna di hamuna. I ma tutu di hamu berengku, suang songon i nang ibeberengku apala di tingki on. Nunga tolhas situtu rohanami bere, di siala na pinasahatmuna sulangsulang na tabo tu hami. Songon tangiangnami tu Amanta Debata, sai anggiat ma marhitehite ulaonta di tingki on, maminta na uli ma on, maminta na denggan tu hamuna tu angka ari na mangihut. Dison dibaen hami do songon dengke mulak, i ma dengke na mokmok, dengke na tio, suang songon i nang dengke sahat. Sai anggiat tu joloan ni ari on, sai tio ma parniahapanmuna, ibeberengku suang songon i nang berengku tu joloansa on. Sai anggiat angka dapot ni rohamuna, angka sitacitamuna tu joloan ni ari on. Dengke sahat ma on, begeonnami ma tu angka ari na mangihut, sahat parhorasan panggabean tu hamuna tu joloan ni ari on. I ma tutu. Songon sidok ni tuatua ma dohononnami. Ba. Tung pe na songon on nuaeng na boi tarpasahat hami dengke na mokmok. Ba, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. I ma tutu. Jalang ma. Asam. Hulahulamuna, on ma na laho pasahathon ulos na tipis. Sai anggiat ma unang bereng hamuna ala ni tipis ni ulos on. Pangkorhonna ma bereng hamu ito tu joloansa on. Anggiat lobi tu hapalna angka pasupasu na jaloonta tu Amanta pardenggan basa i, asa dipasahat tu hamuna tu joloan ni ari on. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami, andor haungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Tu joloansa on tahe marhitehite ulaonta apala di tingki on, na bininta ni ulaonta sadari on, sai ganjang ma umurmuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. I ma tutu. Uli ma, uli ma, uli ma, uli ma. Ui, unang boi tangis, unang. Ndang adong aha ni, so tung, ndang adong na tangis. Na mangalap pasupasu do hita sian hulahulanta. Ulos dari batu alai, nilai mion, mangido hita tu Debata, asa anggiat ma tu ari marsogot. Aha angka citacitamuna, dohot aha keinginanmuna, asa tarapul na dilehon Debata. I do pangidoan nami tu Debata. Anggo ulos on nunga holan penta, aha do, antara, perantara. Minta, biasana molo songon on na naeng adong do rencana ate. Iya, ate. Rencana na denggan ate ma. Amin. Jadi rencana na Hami tu hita marulak-ulak mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Siala asi dohot holong ni rohana, boi do hita marpungu di jam sanga na marpungu. Parjolo sahali ma tutu dohonon nami. Mauliate ma tutu di hamu, di angka namboru niba, amangboru niba, songon i tutu angka eda niba dohot ito niba tutu. Siala dos ni rohamuna tutu, ro do hamu tu jolo ni tu tulangmuna tutu, ima songon na manjalo hata tamiang. Sai anggiat ma tutu aha pe angka na sinta ni rohamuna tutu, sai terkabul ma angka cita-citamuna. Ba sai tongtong dilehon Tuhan tutu di hamu angka hasehaton. Ba songon angka eda niba angka na di parsikolaan, sai tongtong dilehon hapistaron. Songon i tutu angka na di parkarejoan pe tutu. Ba Tuhan ma tutu na mamasu-masu angka parkarejoanmuna. Ba hata tamiang tutu nangkin naung pinasahatmuna. Ba sai anggiat. Jadi mangkatai ma hita. Jolo-jolo mandok mauliate hita tutu tu Ama Pardenggan Basa i. Ala di salana tutu bawa pungu hita ima di jabu ni bapa niba dison. Jadi songon i ma tutu amangboru, namboru. Na, ai salpu ro tutu hamuna tu jabu nami, ima na manggokhon tutu. Tulang, naeng ro hami manjou hamuna, naeng adong saudara ima laho manulangi tulang angka ibotomuna dohot laemuna. Jadi las do rohangku tu amangboru dohot namboru, angka hata-hata undanganmuna i tu hami. Jadi tarsongon amangboru tu namboru, boha ma dohononku ate. Sai sehat ma amangboru dohot namboru. Sai lehon ma tutu namboru, angka amangboru, hasehaton. Padao parsait-saitan, na songon i angka parsarian tu hamuna. Asa boi tutu angka ibotongkon dohot angka laengkon. Sai aha ma tutu aha di parsintaon ni angka laengkon dohot ibotongkon, sai Tuhanta ma tutu na pasauthon. Manang songon i angka di parsikolaan tutu angka ibotongkon, sai lehon ma halak hapistaron. Aha na di parsintaonna sai Tuhanta ma na pasauthon. Manang songon i tutu angka lae nami, songon tutu angka na lae sijengki tong. Sai lehon ma tutu laengku angka parkarejoan. Sai lehon ma tutu hamu hasehaton, songon i angka laengku na songon na opat. Sai Tuhanta ma tutu mamasu-masu hamuna saluhutna. Sai Tuhanta ma tutu na mangaruti hamuna sasudena. Na songon i tutu nangkin hamu na dipasahat hamu tutu nangkinan angka sipanganon tu hamu, tu hami angka hula-hulamuna. Sai songon hami tutu sian hula-hulamuna. Sai diramoti Tuhan ma hamuna. Sai diganjang ma umurna hamuna saluhutna, ba i ma hatangku na boi hupasahat tu hamuna, sai Tuhanta ma mangaramoti. Mohon maaf, mungkin pakai bahasa Indonesia, berhubung memang tidak terlalu bisa belajar bahasa Batak. Oke, pertama-tama mungkin terima kasih kepada Tuhan karena memang atas kasih karunia Tuhan pada kita saat ini kita dapat kumpul bersama-sama di sini di tengah-tengah keluarga. Mungkin ada juga yang dari jauh ataupun tadi ada juga dari lain, dari Bekasi, Depok, yang sudah datang di tengah-tengah rumah ini. Di acara apa, Pak? Manulangi tulang. Ya. Jadi pertama-tama mungkin terima kasih kepada amangboru, namboru di sini yang sudah ada niatan untuk membawa, ya, membawa lae-lae, ito-ito di sini untuk ibaratnya meminta berkat atau meminta doa kepada tulang. Itu mungkin budaya kita, suatu budaya yang bagus mungkin untuk meminta doa kepada paman atau tulangnya. Jadi terima kasih kepada amangboru, kepada namboru sudah ada niatan untuk datang seperti ini, melakukan adatnya seperti ini. Semoga namboru dan amangboru diberikan kesehatan, diberikan kepanjangan umur, begitu juga dijauhkan dari segala macam penyakit. Kemudian dimudahkan pula rezekinya. Untuk lae-laeku, ipar-iparku di sini yang sudah datang juga ke sini, ke tengah-tengah rumah ini, semoga kalian yang, mungkin pertama ke Lae Jeki yang saat ini sedang mencoba untuk peruntungannya di dunia pekerjaan, semoga diberikan kelancaran semua di dalam urusan di bidang pekerjaan. Diberikan rezekinya, ditambahkan pula rezekinya, panjang umur, pokoknya sehat selalu. Begitu juga dengan teman-teman, begitu juga dengan lae-lae atau ito-ito yang masih dalam di dunia pendidikan, berkecimpung di dunia pendidikan, semoga kiranya memberikan hasil yang memuaskan ke depannya, di mana nanti ketika lulus sudah bisa masuk ke dunia pekerjaan dengan baik, membanggakan kedua orang tua, begitu juga membanggakan semua keluarga di sini, tulang segala macam yang ada di keluarga ini, agar menjadi garam dan terang di tengah-tengah keluarga kita. Amin. Amin. Bagasan. Seharusna nian songon na didokkon ni tulangmu, ingkon boru ni tulangmu do alamonmu marsogot, manang hamu angka berengku baoa. Alai ndang sipaksaon holong. Manang na tung boru ni ise pe marsogot ialap hamu angka berengku baoa. Na tong ma i boru ni tulang, boru Simamora. Jadi sai anggiat ma tutu marsogot hamu angka bere, di na laho mangalului angka rongkapmuna hamu, sai rongkap na denggan, rongkap na uli, rongkap sioloi Tuhanta ma na dapotonmuna marsogot. Sai lam ditambai Tuhan ma di hamu angka bere hahipason, nang songon i angka parbinotoan na dumenggan sian Tuhanta. I ma sidohononku tu hamuna saluhutna. Tarlumobi ma tu angka edangku dohot amangborungku na mamboan angka berengku. Dipargogoi Tuhan hamu eda dohot hamu amangboru. Sai leleng ganjang ni umur tu hamu. Sai sehat-sehat hamu amang. Asa adong parmudu-mudu berengkon muse. Jadi songon i ma tutu nangkaning tudu-tudu sipanganon na dipasahatmuna tu hami. Marhite-hite i, sai anggiat ma tutu angka eda dohot hamu amangboru dipatiur Tuhan saluhutna angka pansarian na dumenggan di hita saluhutna, tarlumobi keluarga besarta Simamora. Angka na markeluarga hita, sai leleng ma sada ni roha di hita, na marhula dohot na marboru dohot na marbere. Jadi songon i ma dohononku tu hamuna, mauliate ma dohononku tu hamu. Parjolo ma dohononnami tu saluhutna hamu, tu amanta raja, songon i nang inanta soripada, na huontang hami, mauliate ma malambok pusu pasahatonnami tu hamuna di siala gokhon dohot undangannami diadopi hamuna do. Sai anggiat ma Tuhanta Debata na mangalehon di hamuna angka ganjang ni umur, songon i nang aha pe na boi hupasahat hami na songon manamui hamuna, so tung mangkurangi di rohamuna, sai anggiat ma Tuhanta Debata na pasahathon pasu-pasuna tu hita saluhutna, ba mardongan hatangkon mardongan mauliate tu hamuna saluhutna. Jadi i ma tutu di hamuna ibotongku, songon i nang di laengku dison na tolu. Nunga tung las ni roha, marria-ria hami apala di tingki on. I ma di na ro hamu mamboan sipanganon na tabo, sulang-sulang dipasahat hamu tu hami, i ma sipanganon na marsaudara. Jadi hami pe antong lae, songon i nang hamu ito, so tung mangkurangi di rohamuna di angka na boi dipasahat hami apala di tingki on. Sai adong ma tingki angka na uli, sai adong ma tingki na denggan, boi sian i muse boi do na pasahatonnami tu hamu angka na mangihut. Jadi nuaeng pe annon pe hutambai lae, annon pe hutambai ito. Parjolo ma hudokkon tu berengku, alana on do inti ni ulaonta apala di tingki on. Parjolo ma dohononku tu bere siangkangan, tu ho bere hasian, tu berengku si Jeki. Mauliate ma tu Tuhan. Sangkapmu. Ridho ho sambing kuria. Sahat do cita-citami, tong ma alani suasana covid nuaeng. Jadi kan boi ho diwisuda. Didok do boi do nian diwisuda, alai via online. Jadi tung pe na songon i nuaeng bere, masih adong ma salpu covid on, ba asa langsung bertatap muka kan i do sangkapta. Jadi parjolo ma ala nung songon i le bere, parjolo ma dohononku tu ho selamat. Congratulations do kan? Didok congratulations, parjolo ma, parjolo. Sai anggiat ma tu songon na didokkon ni lae on nangkaning, molo nunga mangalului karejo ho bere, ba sai dipasahat Tuhan ma karejo na denggan tu ho. Jadi songon na hudok sian nangkaningan i, tong do adong di roha. Aha do nuaeng tutu songon na manggosa-gosa ibotongkon dohot laengkon na naeng ro mandege jabu ni tulangna. Tor adong do pingkiran di au sambalik. Mangalap boru nuaeng bere, nuaeng alana ho do bere na tua da ba bere. Jadi songon na hudok sian nangkaningan i do bere. Songon na didokkon ni nantulang i, gok pe jabu i, tongtong do i margulang-gulang. Sai dia pe mangalap boru do bere, tongtong do i boru ni tulang. Jadi i ma jo. Adong do songon na didokkon ni paribanmu di jabu. Alai adong ma goarna. Mungkin ra ho pe na adong dibereng ho na tinolu ni roham. Sai anggiat ma mansai rongkapmu gabe rongkap na uli di ho. Jadi tongtong do hami tulang songon na didokkon i ba. Borungku do marsogot i, manang na ise pe nuaeng boru aha pe na nialap ho, borungku do. Jadi marsogot laho mangoli ho bere, tor arahon nantulangmu. Nantulang, naeng mangoli ahu. Pajonti jujasu. Anggo pala martumpol i mungkin ri lalu ni nantulang mo do. Jadi pos ma roha bere. Jadi tung pe ndang pala boru tu buku. Mora. Jadi i ma sidohononku tu ho bere, sai anggiat ma aha na sinangkap ni roham, sai tongtong ma dipasahat Tuhan tu ho, sai hipas-hipas ho, sai anggiat songon na didokkon ni nangkaning hatop di wisuda. I ma dohononku, songon i nang tu sigalia ma ate. Kapan dohot do tu abangmu. Songon na sigalia do. Jadi, tu ho pe songon i ma bere da. Tong ma songon na hudokkon i, di berengku di ho, sai anggiat ma di parsikolanmu, sai anggiat hapistaron na bisukon tu ho bere da. Songon na hudokkon i ba. Unang tor anggo tu ho dohononku do ba. Jolo karejo jo ho, urupi jo dohononmu. Unang tor kawin jo ho. Ate. I ma dohononku ba, sai anggiat martangiang ho tu Tuhan, bereng ma ni ho anu mon. Nang i. Ai songon na hudokkon i gabe marmuri, ndang olo ni banon. Ai tor ibu do laho. Jadi unang halu tole. Dalam artian bere ma omakmu. I ma sidohononku tu bere da. Olo tulang. Berengku ma si Bilma. Olo tulang. Jadi tu ho bere. Sekalian sama Bilma juga ya, sama si Vincent. Si Vincent sama si Risma. Jadi tu Pani. Songon i do tong hatangku tu hamu bere. Sai anggiat ma Tuhanta Debata na mangalehon hapistaran, habisuhon di hamu di parsikolanmu. Aha na sinangkap ni rohamu sai dipasahat Tuhan ma i. Sai anggiat boi las roha ni bapa on.